Күніңіз яхшы болсын, Бали Ямағат. Бүгін дүйсенбі, қазан айының 24-ті. Яңы юмады ноғай тіліндегі берулер ашадылар. Биылғы йыл бізім республикалық кітапханасына мерекелі йыл болады. Халимат Байрамукова атлы кітапханасы биыл өзінің 100 йыллығын белгілейді. Сол мәнеде біз бүгін өзімізге қонаққа кітапханадың алдышы қылықшыларының бірісі Наза Уракчиеваны шақырғамыз. Қош келдіңіз, Наза. Наза, сіз бізге келе тағаныңыз бірінші келе туыл. Бізге еда келе тұрасыз, айтып оздық, бұйыл 100 жыл болады бізім кітапханаға, республикалық кітапханаға. Әлбетте оның тарихы да айлақ қызықлы. Соту ма, соның тарихы ақында біраз хабарлап басылсаңыз екен. Айтайым бір-екі сөз со тарихтың ақынан. Бізім библиотекамыз, орысша айтсаң, ровесница республики, екеуіне де 100 жыллық. Библиотека, бірінші библиотека ашылған адвокат Алиевтің үйінде. Құры 5600 книга болған. Со книга арды оқитан адымлер үшін 6000 үшкерім ағынлар. Ансон басқа үйде болған, ансон қауға азаматында ярцы янған, ярцын музейге бергенлер. Сүйті-сүйті. 1961 жылда мына яңғы библиотека салынып, сонда көшкен и сөйлеушкім сол библиотекада 500-ден көп книга жиылған сөйле. Икон республиканың орталығында орнасқан ярасықлы меканда сөйле түрлінісілер де барады, әлбетте 100 жылығымен байланысты. Не затлар ауысқанды сіздің кітапханаңызда? Бек көп түрлінісілер болған, сол жылдың ішінде 5 керем библиотекада түрлендіргенлер атын библиотекада Халимат Байрамукова атлы аты берілген. Сонан бертін библиотека сон атын үрістеді. 5 млет бізім немізде, республикамызда. Сол 5 млеттің ішінде ноғайлар. Ноғайларға бек көп мероприятиелер ұзғарамыз библиотека. Презентация, мне любой книга шықса, сол книгада обязательно презентовать етеміз. Шақырамыз студентлерді, школьниклер сор, білсін сол адам ақынан деп. Иконлерді шақырамыз, құрсо нетпе, сол айтсынлар сол книгадан ақынан деп. Мен білемін, копиялардың бойында тысын, мне меканыңызды ярастыру құлықлар бардырылмай тұратан еді, сөйлеу заманда бардырлады. Қайтып түрленікті, түрленем, затлар етілінгенді. Түрленеді, скорес, озат анадымлер, қайды яраспон библиотекамыз, біздің главамыз бек ярдам етеді библиотека, сау болсын. Библиотеканың іші де, терезерін де, нерін де ауыстырғанлар, түрленген, 100 жылға библиотекамыз бір түрлі болын. Маға ардайымда қызықылы болатайын, Наза, мұны бұрынғы кітаплар сақланғанлар мұны сақланған, сақланған бар. Қайырды тұрадыларды, олар қайтып сақланадыларды? Книжный памятник едіп айтылады, сонда отдельно саулай со алдыңғы бұрынғы книгалар, сонда отдельно тұрадылар. И мұны адем келсе, язады отдельне, ну, просьба, неден выдать книгу, сонан береміз со книга. Берме боласа, сонда бұрынғы кітаплар қолға? Келгеніңізге, хабарлағаныңызға, мен сізді ақиректен құтылаймын. Міне, сіздің қылығы өте таған еріңіз кітапхана, республикалық кітапхана биыл 100 жылдығын белгілейді. Сол икон мерекеге әрбірімізде бір келісетін адам бармыз, неге десең, бізім әрбір мемлекеттің, әрбір райондың, әрбір газетамыздың, халқымыздың сол белгілері, жазылғандары, олардың тарихы сізде сақланады. Сізге иконен тестінуклер етімісілер сағынаман, телеқараушыларын есте саламан. Бұл бізде қонақта Халимат Байрамукова атлы республикалық кітапханасының алдышы құлықшыларының бірісі Наза Уракчиева. Ноғай халқы өзінің бай қол өнерлерімен бұрыннан алып белгілі болып келген. Көп өнерлердің бірісі қамшы өру. Атты құлануда керек болған түрлі алатларды ясау болады. Сол мәнеде біз қамшыды үйретаған ұсталарда қонақта болдық, оның ақында алдыдағы беруімізде.
Қамышы Ноғай ердің айырылғысыз алаты болып бұрыннан келеді. Ноғайда қамышыды, сыпыртқыды, ялауды, ясайтаған, үйретаған ұсталардың өнеріне етіктер аз болғандар. Соның ішінде болар Ноғай қамышының аты да икон болғаны. Камча, Нагайка деп ол қоңысы халықтардың сөздігіне де кіргені. Шавазауында яшайтаған Аслан Түркменов бүгін қамышы өрудің ұстасы икон халықтан Назирбайызовпен бірге яңа алатылар ясаудың үстінен әрекетлейділер. Шахим, жиенім, мына қамшыды сен туған заманда өріп басылағамыз. Сөйлі ендігі ер егіт болғасын. Мына қамшыды өйтпай құры пайдаға құлан. Мына қамшы саға көп игіліктер әкелсін. Мынаға ортасындағына өзек деп айтылады. Өзегі. Науы етіледі малдың терісінен. Малдың терісінен кесіп қамшының несін кебін береміз. Ondan соң мынауы мына тері аттың терісінен өзіміз етеміз, саулай қолмен шатаға салып, түгін түсіріп, түгін түсіргеннен соң тұзлап, тұзда тұрғызамыз. Ondan соң түгін түсіргеннен соң жуып тазалап, кептіріп, кепкеннен соң міне мынадай қайыс болады. Таспа болады. Наға қайыс деп айтылады, мынау өргеніңге таспа деп айтылады. Ele tanımlar. Mane mınağa orsa aitsan ne de vaytla şahmat mı diydi? Ha bizde yılan örmesi diyor. Bar tağda bir örme onağa dört gül örme diyor. Hı hı. Sonra iki örme bilemem ben. Atak bizde Noğay'da köp örmeler olgan zavistetede nesnen. Mane men söyle on avdan örmen. On avdan. Bar üşevden baslanadı. 24 көші, 24 тыңман өресін. Шүкір әлхамдулилла, мені сөйлі біз ясыларман нетіп, танысып, мені шаваза ұлылар, алақа ұлылар танысып, саулаймыз бір-бірімізден, біреу-біреу бір шей көрістеді. Мен назан қарайман, анау менден қарайды, сүйте-сүйте, өзіміздің құлығымызды әру етік болып шалсамыз, Әрі көрістік боламыз Ноғайдың өрмелерін, Ноғайдың түйімлерін, юен түйеміз, қамшы етеміз, қайысты етеміз өзіміз қолымызған. Терісі неден өретеміз? Осынан аттықынан. Нау бір яс берген, нау недікі керекшіндікі нау. Надан өріп қараймаң айым, нау да ару қайыз. Онаудан өремен сөйлі. Мені бір тәлі дұвай тұлады наға. Нау қолында жымсақ болып тұрады, ән суықта суық болмайды нағаш. Қайыз суық болып тұрса, нау қолында елі болып тұрады. Науын саплаймыз. Кескішілеп нетіп, баразмеру кесіп, наға үйірімге көрі. Кесіп, науын мұнда саплақ біз өже. Амыры тұяқлардан да ясайтанар бірді? Тұяқлардан да ясайдылар. Тұяқты да саладылар, бір тәледің орына, о да ярасық болады. Оның басынан Назиреттан, оны да тұяқтан сүйеттан етпе. Сен ағаштан етесің? Мен ағаштан етемін. А кімден үйренгісіне нелерді, өрмелерді, наусталыққа кімнелерден үйренгісінде? Мен Назатты басладымда интернетке салыман, сонымен бір яс көрді Арсен. Байын біраз деветпей керек, деветпей керек дедім аға. Мен таман аше сонма көргісті қайды ветпей керен рас яқты дедім. Сонман расып, танысып, көргісті маға байын деп етпей керек деп аңлатты, нетті, сау осын. Онадан сон басқаларман таныстын, со байысыларман. Анау бір шиын көргісті, науын бір шиын айтты, байын деветсен тура болақ, байын деветсен өтірік болақ деп айттылар. Сонымен ақыртынан деп еріп үйрендім.
Насак тыянды, терлерди, кайдам керекли бар материаллар кайдан табасыңды? Өзүң азырлайсыңбы? Өзүм де азырлаймын, сатып та аламын. Сау болсун, ясларды үйрөттү кайтып. Правильный бе керегин. Терди, онда да несі бар? Сырлары бар бу өзүнүн сыры. Ашы. Сонман өзүм де этемин мына тер нелерди өзүм эткемин. Бирекелерди сатып аламын. Мен ат сүйүмүн, атка зат керекти. Салой затты да этемин, жерден баслап камшыга ишкин салой. Айыллар нелер, ну атка болсо жүрөгүм тартады. Сонман азатлар детемин. Көп яслар атлар аладылар, жүрөдүлөр. Канымызда бар да, үлкен огайларыбызда канымызда бар. Көп адам машы нетедилер, келедилер. Бирөөнө бир шие театрман, бирөөнө бир шие театрман сүйт. Сүйтө-сүйтө танысып, бир-бирибизден бир-бирибизди билип, бир-бирибизге жардам этип турабыз. Көп заман алат, мына на камшы деп бе, на бир кайтам отуруп этпе кыйын болот. Не десе, бирөөндө бир шиний так болсо көрүнөт. Он акыртынан асыкпай этип-этип, ондан соң наун сырламага, сырлагандан соң ода кеуп май, специальный май этемен Neden? Kazmay, yılkımay, sonra da karıştırıp nalı yağıp, ona da sabun etip, sabuna da ne salıp, onu kuşaladı, zamanda pek kovaladı. Қамышы үйру үнүрі сүрегі заманда ноғай арасында яны үрлініп барады. Тек бір айел тұл, әлі салой тұқым ұсталарымын белгілі болғанларда бар. Сондайлардың бірлері байыс тұқымы. Байысларда өзі болған ұста батырды. Мене бизин теректен карасан Уста Батыр деп иконумуз болгон. Сол иконумуз Шавазаун менен Алакаунун арасында көпүрдү бир балтаман жасаган. Бир балтаман, бир мыксыз, бир несиз, бир балтаман Шавазаун менен Алакаунун арасында көпүрдү Батыр деген икон атайбыз сол салган. Биринчи жери. Сол салган соң Sonağa Usta Batır deyip at bergenler, ustat da koskanlar. Вот со Usta Batır. Со Usta Batır'dan geledi bizge Şokay'ın akası İdris. İdris'tan son Şokay. Şokay'dan son bu neymen baraman. Bayıslar ömür yaşağın kayıspan alıp gelinler. Kollar usta boğan. Üydü ne yerden baslap tövesine şey. Үйдө савлай болмас деп айтадылар. Байыс Фрусланды айтып келеди. Байыслардын ичинде шүкүр алхамдулилла көп кайспан алса таан адамдар. Биздин айелде де со камышы Атадан балага, баладан баласына дегендей болуп атам үйрөткөн таспадан эшки таспады кесип, тыңнарга жиберип, өрүп, сап-саплап түрлү-түрлү саплар кайдан битарлы сап, кийик сап, өрнөклү сап дегендей и каждыйын ар камшынын өзүнүн несі бар, түрлісі бар, ашы каждый біреу мінгенде қолланмаға, біреу сауға айтып бермеге, біреуге сон етіп келеді ата-бабамыздан, и бізде сол затты жойтылмасын, артта қалмасын деп өзіміз қайтып алғанбыз, соны өзімізден төменде кішкілерімізге бұйырсын деп мытпай тасламай каретіп, міне айланамыз ақыртын қолымыздан келгенін етіп. Мен өрмелер 3 өрмеден баслап 24 өрмеге шүкім етемін, өремін. В общем, 24 көшкім өремін. Материал дегенде ешкі таспады қолданамыз. Ару бергзат, ертеден келе таңзат, ешкі таспа. Сауға неге етемін десең, кейік саплаймыз. Мене деп, кейік біраз көрнеклі болады, ярасықлы болады деп. Үйдө күннен күнгө кулланмага атчылар
Bitali sap, mana di örnöklü sap, şovma sap bizge zakaz etip sonday bir kullanamız sap degen saptan. Saptı mında bizim tarafta östüydü. Kısta bir nesi oladı zamana saptın barıp taubetke kesip akelip kettirip düzeltip hazırlayımız sozatlardı. Onda bir sırı var. Onda bir manesi sırı var. Şey, kıstın bir momentinde barıp kesemiz taubetke koterilip burayla özbeyine gidesemiz etti. Neşe bir türlüsünde örülgönünde tıkılgeninde kimge kadı yaraydı sona diman yüreğine yetik olup amal etemiz. Karetemiz yaşlar gelseler mine bulayda aru etip veremiz. İşte at yanuarı Ноғайдын эңде сүйөр yanuarı болар. Бурунан алып ат мінмеген ер адамды Ноғайлар кем көргендер. Атсыз Ноғай қанатсыз, атың игі болса жолың қысқа болар. Атты қамшымен соқпа, еммен соқ. Ат игісі ярыста білінер. Ем сондай көплеген айту тақпақлары Ноғайдың аузында бүнде айтылнадылар. Соның үшін де атқа керек алатларды етуге Ноғайлар үйкен мәне бергендер. Айтпаға мынауы құйысқан, бағаласа сауысқан, атта олар құйысқан дегендер атайлар. Құйысқан өру сырын ұсталар ашықлайдылар. Науы ердің артына мүлі байдан қаптырылады. Науы құйысқанды байтылады. Нау, мінен деп, ки кесип-кесип байларын өрүп-өрүп акелесинде мынау төрүктүн астына салынат и наягында да надай болак. Аны да кутулгайыкпан этип басламан. Надын нау бир түрлөсү куйсган. Энте бир куйсган неси бар муне? Муне науда бар. Науда бир түрлүсү куйсган. Байга чүйүмлөр саламыз, ода ярасыкта болот, эмне де болот. Слапта турады. Слапта турады. Эки кайсы бирге бириктирип слап турады. Мынау мен аттын куйругунда салынды. Аттын куйругунун астында турады. Ал менен дикип жерге салынады. Жерге салынып, анан беркитилет. Беркитилет. Анын сөйлө сырлайман. Сөйүн анын сырлап кутулгандан соң майламаа керек. Кайсы майламасан, ал кеуип, суу ичип ярылады, нетеди. Сонун үчүн Амсырлап кутулгандан соң майламаа керек. Кайс майды бек сүйөдү. Кулугда эңилтүү аша надай кескишлеп аны несин созуп созгандан соң онда туура этип энте бир кайтам кесип, салой өлшөп, чүйүмүн баслап, аша былайдан баслап кулугу көп деп карасаң бир кичкене кийза, кулугу бекикөн. Nalın etpege gerek, nalın tarttırmaya gerek, nalın tüymeye gerek dört kulletir. Buna formadan. Bunda kulluğuk ikon. Bunu usta yasımız. Кайгадыр күш карып кетсе де, сол сыяслар бу аракетти жашоо аракети деп санайдылар. Күндөн күнгө усталыктары өстүрүп, армай талмай сигонуслерин бардырадылар. Атка керектүү атлардын ичинде юен тиюде манерли истейлер усталар. Юен тиюду тизгинге тери кесүүдөн баслайдылар. Мынау тизгин болок юенге. Эндигиси мына тизгинди алып, созбага керек. Эсиктер этип. Мынау мисал элге чыгып созбага керек. Шинал болотан кайсы? Сонун үчүн пределин билмей керек кайсы. Актан деп созулуп, адан соң уже яңгырда неге тисе, бүгүн яңгырдын астында эми астында калса уже созуп жатты. Сонун үчүн сөйлөн алып деп созуп, созгандан соң уже юунга салмак керек. Thank you.
сайысты созғаннан соң мен түзетпей керек. Байға деп салып. Байға там деп шығарсаң түзелді сайысымыз. Кендіксінан UN-ге түйме болақ. Мына сайысты созғаннан соң размерлер шешіп, уже UN түйіледі. Біз байнеткеміз тізгінге деп нарды тамам сүйтпетледі. Yuvende çiğnenen son, müzünlemin arı çiğnenen son, bu nadeyi olarak, onun salamayı yendi. Salamadan son, mayı yapıp, tovaları, alıkları. Bugün biz öz birimizde Nuray'dan burundan alıp eletağan önürü, bu önürdün sırlarını bilgen önürşüler hakkında havarladık. Сосындай ұсталарымыз тұрғанлай Ноғай өнері еш ұйылмас. Бәлі ұлдасылар, сонымен біздің ертеңліктегі беруіміз соңына келді. Хайырлы ұйыма болсын, ол әрбір үйге, әр әйелге тек игі хабарлар әкелсін. Яқшылықпен қалыңыз.